map nayo bora tong bora akere bebang no boje thana hamanya map to nai nei tei ko phanye le jeng ta khomlong par ko sok pai kya ko asuk di por khiring go je bosan bagai ma phailai dilo sati phungri di papa no sati huri di bam di yatek sajaga na ta khachik di baba kok roi tu jak bla school phainya puru bo chele jagai tongmani kam jaga mo tiro kalai ke hone sakang mo bo sajak bin papa phake simin bo par ko roko ma belayo bin papa bono fi sliding khlai ma robo mutu man jago aboni bagai dini khete yokli ya mi ya woro abon sakang ke jeng kisa video mang tong lai ma ba bono time re lai ma ya bin mama bono school tu botlang ona haro te tuition rok telango ama haike tongmani haike tabo khai bo babo bo phaijak ba office sliding khainya no bo pogoi manliya aboni bagai tini khiman matuka de por kiring pan te kono klainya motoli phari baba kono nya abo nai thokse abo nai thoke rana bagai si bo bele excited tengja papa hai hilla apa no tabo khebo waing bo kainya pho ke chane rongni batai tam sabo no time se lai mai ang ta wa se pan no bani mu chungma ro khlai mai nya thai khen no bo tong na mu jong ja go ta